дийцар ду-кх дуьйцуш. Цхьа стаг, зуда хилла церан, шортта доьзал хилла, чӀогӀа тӀаккха таро ца хилла церан. Амма доьзал хилла цуьнан. И доьзал чӀогӀа ламаз-мархи чӀогӀа кхиош хилла эцу хӀусамдас. Цхьана дийнахь хӀусамда араваьлла, шен ризкъ лаха араваьлла иза, шен доьзална. ТӀаккха и дуккха хьевелла, и бераш меца долуш доьлхуш хилла, царна яла хӀумма ца хилла. ТӀаккха эцу хӀусамнанас уьш техкийна, техкийна, хьистина, уьш цаьрга набарш кхетийтина цо царна. ДӀабийшина цо уьш, меца болуш, хӀунда аьлча дӀа ца бийшича боьлхуш хилла. ТӀаккха цхьа хан яьлча шен хӀусамда схьавеана, цхьа кхин царна дала рицкъ ца хилла цуьнан, ши кегий дас веана иза. Делахь а, хьовсийша эцу дас аьлларг: «Мича ду вайшин бераш? ДӀадийшина вайшин бераш?» Церан дас аьлларг хьовсийша, уггар хьалха цо стенна ойла еш ву. Ламаз а дина дӀабийшиний уьш? ХӀокхо аьлла-кх: «ХӀай сан хӀусамда, делахь, уьш боьлхуш бара меца болуш. ТӀаккха цаьрга ламаз хьехо чохь дацара шен хьал, цара дукха хӀулчу хӀоттийна, шаьш техкош, хьоьстуш, дӀабийший-кх уьш. Мацалла дан хӀума доцуш боьлхуш ма бара уьш», аьлла. ХӀусамда оьгӀазвахара. Цо элира: «ХӀай сан хӀусамнана, хьалагӀиттабелла уьш. ХьалагӀиттабелла уьш. Церан рицкъ-м шена тӀехь дац. Шена тӀехь ма дац церан рицкъ. АллахӀ Дала шена тӀе ма лаьцна церан рицкъ, вай массеран рицкъ. Дала рицкъ соьга ма ца делла церан рицкъ, суна тӀе ма ца диллина церан рицкъ, Дала шена тӀе ма лаьцна церан рицкъ. Дала шега омра динарг хӀун ду хаьий хьуна, шен хӀусамнана? Шайн доьзале, сайн доьзале ламаз де аьлла омра дина соьга Дала», аьлла, хӀара аят хьадийшира цо: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى». Хьайн доьзале омра делахь ламаз де аьлла, оцу тӀехь хилалахь, даим цаьрга ламаз дойтуш, цаьрга ламаз де аьлла омра деш, царна тӀехь Ӏуьнналла деш хилалахь, ша вац хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала хьоьгара рицкъ доьхуш, хьоьгара рицкъ оьшуш вац хьуна, ша ву хьуна рицкъ луш верг, ирсе тӀаьхье шех кхерчарна ю хьуна аьлла аят хьадийшира. ТӀаккха нана, дика ду ахь бохург, дийр ду ша аьлла, доьзал хьалагӀаттийра. ТӀаккха массаьрга хаза ламазаш эцийтина, массаьрга ламаз дайтина Ӏаш, бераш меца дара. Иштта уьш Ӏаш болуш, неӀ туьйхира бах. ТӀаккха вахана хӀокхо неӀ хьайиллинчу хенахь, церан шахьарера цхьа курчу нахех, цхьа аьтто болчу нахех цхьа стаг вара бах, дуккха шун карахь а долуш, неӀарехь хӀоьттина Ӏаш. Оцу шун чохь массо а кепара тоьлла-тоьлла даарш дара бах. И дуккха шун дохьуш веанера иза боху, цо элира бах: «خذ هذا لأهل بيتك», хьайнех хӀара хьайн доьзална хӀара яа неӀ яхьара, хӀара шун хьаэцахьара шийгара аьлла. ТӀаккха ша элира бах: «ХӀунахь ша волчу вара бахьана хӀун ду техьа, вайша вовзуш вац, ша цхьа миска пекъар ву, хьо юьртахь тхо инзаре даьхни долуш бахам болуш стаг ву, хилларг хӀун ду те?» аьлла хаьттича, цо бах: «جاءني أحد أشراف البلد». ХӀокху махкара цхьа тоьлла лерамечу нахех цхьа стаг веанера ша волчу. Ша хӀара шун чохь, хӀара доккха шун чохь, массо а тоьлла даарш охьадехкина хьалхадиллинера, амма яа волавалале хьалха цхьана хӀуманна тӀехь къовсам хилла дов делира шаьшшинна. Цо дуй биира, вай Делора хьо волчу хӀумма кхоллур ма яц аьлла, оьгӀазвахана дӀавахара иза бах. Цул тӀаьхьа ша хӀара шун хьа а эцна, валлахӀи, хӀара шен ши ког сецчиге дӀа а вахана, хӀара шун охьадуьллур ма ду ша аьлла, аравелира ша. ВогӀуш, дикка хан яра ша некъ беш схьавогӀуш, цӀеххьана хьан кетӀа кхаьчча хенахь, вай Дела вазлора ши ког лахе саца ма сеццира шен. Иза со неӀарехь, хӀара ши ког сеца ма сеттира шен. Ма тамашийна болх бу шен хилларг. Хьо меттехь сецнера ша, АллахӀ Дала хьавалийна-кх ша хӀокху неӀаре, хӀара шийгара шун хьаэцахьара аьлла. Иштта и шунна чохь массо а даарш долуш доккха шунна эца хӀусамдега дӀаделира цо, эца кертахь волчу эца стеге, эца берийн дега. Эццахь эца дас и шега и шун хьакховдачу хенахь, и шун хьа а эцна, и охьа а диллина, ши куьг хьалаайбира бах. Цо элира бах: «رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء». Къуръан чуьра хьадалийна дош ду хӀара, Къуръан чуьра могӀанаш ду хӀара, Къуръан чуьра аят ду хӀара. ХӀай сан Дела, вехьа ша, хьайна ламазаш дечарах вехьа ша. ХӀай сан Дела, сан тӀаьхье хьайна ламазаш дечарах ехьа. ХӀай сан Дела, оха дина доӀанашна жоп ло ахь аьлла, Иштта хӀара аят хьадалош хастам бира боху. Цундела и ризкъа вай АллахӀана тӀе болх билличхьана, Дала мичча агӀо делла, хьаьнга даийтина, хьуна цкъа а цо дохьур ду аьлла дага ца деана волчуьнга АллахӀ Дала и ризкъ хьуна схьадоуьйтур долуш ду-кх. Вай АллахӀана тӀе болх билличхьана, вай АллахӀана хьалха хьаста а делчхьана, вай АллахӀана жоп делчхьана, Далла жоп далар хӀун ду, АллахӀана жоп далар хӀун ду, АллахӀана муьтӀахь хилар ду-кх, АллахӀана хьестадалар ду-кх. АллахӀ Деле дехар ду-кх. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна жоп лур ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала ламазаш динчарах дойла вай. Доьзалшка ламазаш дайтинчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала доӀанаш дечарах дойла вай. Динчу доӀанашна Дала жоп лучарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи.